עפעס א אלטיטשקע דא עפעס ער נעבעך האט נעבעך עלץ ער נישט ביי זיך ער נישט ביי זיך האט נעבעך עלץ איז די ערדע באמבעס דא האט געמאכט שכוח גרויסע מן העולם און געזען שפעטער די בליצן די רוט האט ער געזאגט ס'איז מעשה בראשית האט ער געשמועסט דער עולם זאגט ער איז צומישט, ער זאגט נישט ער איז צומישט, אונז זעמיר צומישט, אונז דארף מען וויסן יעדן פיצוץ טאקע שכוח געוואוסט מלא עולם ביי יעדן באמבע, און יעדע בליץ וויסן עושה מעשה בראשית, פארשטייסט? אז אז אלס דער אייבישטער אליינס און נישט נישט איינער אנדערש, און ממילא איז פון איין זייט האלט זיך שטארק און האט נישט מורא, און די צווייטע זייט דארף מען תשובה טון אויכעט. אוי ודים אולי נלך אלי זרעיני איי אוי ודים אולי נלך אלי זרעיני אוי געוואלד געשריגן אוי ודים אולי ודים אולי נלך ווייסט דאך די גאנצע ענין פון חודש ניסן דורך אמונה. אמונה. רבי שלומ'קע זווילער האט געזאגט פאר רבי אלי' ראטה אמאל, אז ס'קומט אן צו דיר א מעשה פון אמונה, א מעשה פון השגחה פרטית, טארסט עס נישט האלטן ביי זיך, ווייל דאס איז ארויסצוגעבן פאר אנדערע. יענע וואך איז א מעשה פון די לעצטע טעג אין ביתר. אין ביתר איז געווען א אינגערמאן, האט א אין ביי זיך אין דירה, איז דא עפעס א צימער וואס איז דא דארטן א עובש, וואס הייסט א עובש? עובש, א שימל. ס'איז פארשימלט אלע תכשירים וואס האט געמאכט צו אראפנעמען נישט גייט נישט. א עובש רירט זיך נישט. האט ער אראפגענומען די מזוזה פון דעם צימער. ס'איז א צימער. יא דא די מזוזה. איר זעט עס דא? ונתתי עשב בשדך שטייט דא ונתתי עובש בשדך. ווען מ'זעט ונתתי עובש דא. איך האלט די פינגער. עשב שטייט ונתתי עובש בשדך. די מעשה פון יענע וואך אין ביתר. איך האב געזאגט אז די לימוד איז אז ווען עס דארף נישט קיין תיקון, ס'אלץ וואס איז דאס דארף וויסן אז די אייבערשטער היט אויף דיר, אז ס'שטייט אז דאס וואס איז פארשטייסט וויסן אז וויסן וואס הייסט לעבן מיטן באשעפער, לעבן השגחה פרטית. דאס איז דאך די גאנצע ענין אלסדינג וואס סיפור יציאת מצרים מיט אלסדינג, זאגט נאך פון אלטן באיאנער ר' טשערנאוויטשער זאגט ער משנכנס אדר מרבים בשמחה משנכנס ניסן מרבים משנכנס ניסן מרבים באמונה, ווייל דאס איז די תכלית. אמונה איז די טייטש אין אלע ענינים אין אלע מובנים. די מהרל זאגט אז די קרבן פסח מ'האט געליינט די דעם לעצטן שבת האבן מיר געליינט החודש הזה לכם ראש חדשים. און און האבן געליינט אז די קרבן פסח דארף זיין שה תמים זכר בן שנה בבית אחד יאכל ועצם לא תשברו בו, וואס איז די אלע הלכות פון קרבן פסח? זאגט די מהרל די הלכה איז קרבן פסח די גאנצע ענין פונעם יום טוב איז צו אריינלייגן טיף אין הארץ אז ס'דא איין באשעפער אויסער דעם גארנישט, נאר איין באשעפער הוא לבדו עשה ועושה ויעשה וכל המעשים אויסער דעם גארנישט. דערפאר האט ער געדארפט זיין בן שנה ווען גאנצע נומער איינס, בבית אחד יאכל, ולא בשתיים ושלושה בתים, טאמער פארוואס איז נומער איינס, די גאנצע זאך, דאס איז די גאנצע תכלית פון פסח, נומער איינס, ועצם לא תשברי בו, זאגט די מהרל פארוואס, ווייל ווען צוברעכסט א ביין ווערט עס צוויי, מ'טאר נישט מאכן קיין נומער צוויי, דו ווייסט וואס הייסט נומער צוויי? איך גלייב ס'איז אלץ אין אייבערשטן אבער יענער איז א באנדיט. אבער יענער איז א באנדיט, איך גלייב ס'איז אלץ פון הימל, אבער ער איז א באנדיט, ער איז א. דו זעסט נומער צוויי, דארפסט וויסן ס'איז נישטא נאר איינס, דערפאר איז די אלע מצוות אויף און דאס איז דאס איז פון יעצט, מ'האט געליינט החודש הזה לכם ראש חדשים מיט דעם גייט מען ארום, ווייס איך נאר נומבער איינס, ווי זאגט די וועלט, די וועלט זאגט כנגד ארבעה בנים תורה בתורה אחד חכם ואחד רשע, זאגט ער אחד אז דו פארשטייסט ס'איז נאר איינער, ס'איז נישטא קיין נאך איינער, דאס איז נאר די באשעפער אליין, ער איז א חכם, ואחד אבוב מוסיף. איך גלייב ס'אלץ אין אייבערשטן אבער די זאך אבער אבוב מוסיף ער איז א רשע. אחד ער ווייסט נאר פונעם אחד יחיד ומיוחד נישט פון עפעס אנדערש ער איז א חכם. ואחד ס'הייבט זיך אן מיט די מעשות דער וו דאס איז א רשע. דאס רבותי דאס אריינלייגן אזוי טיף אין קאפ ממילא איז אלע אלע הכנות מיט אלצדינג גייט עפעס אנדערש ס'היינט ביינאכט די יארצייט פון רשב דער רשב. עס איז געווען איינער א גרויסער עובד א תלמיד חכם, ער איז געווען א גרויסער בעל מח אויך א קאפ, און פאר פרנסה האט ער אנגעהויבן צו פארקויפן תיקון אין קאלאשן, קאלאשן, ווי זעהט קאלאשן, ארדיליים, קאלאשן, און דער רשב האט געזעהן ער האט זיך צופיל אריינגעלייגט דארטן, ער האט זיך צו אריינגעלייגט, האט ער אים געזאגט איך האב געהערט אז מען לייגט אריין די פיס אין קאלאשן אבער נישט די קאפ אין די קאלאשן. ער זאגט אז די קרבן פסח האט מען געגעסן מיט ככה תאכלו אותו נעליכם ברגליכם. די פיס, די שיך און פיס, נישט די קאלא, נישט די קאפ און די שיך, פארשטייסט? אז מען דארף ארבעטן, מען דארף רייניגן, מען דארף אלצדינג, אבער מיט די פיס, מיט אלע הענט, די קאפ זאל זיין מיט אמונה צום בורא עולם, אלץ זאל זיין מסודר, זיי רואיג, זיי פרייליך, זיי פרייליך, נעליכם ברגליכם, די עולם ווייסט, אין גמרא און אין שלחן ערוך געפסקנט, וואס רבי מאכט מען אויף די שיך אינדערפרי? שעשו לי כל צרכי, ס'איז גמרא אין ברכות, ס'איז געפסקנט אין שלחן ערוך, יא? ניין, אויף די שיך מאכט מען שעשו לי כל צרכי. פארוואס איז שעשו לי, די גמרא זאגט ווייל לעולם ימכור אדם כל אשר לו ויקנה מנעליים לרגליו. די גמרא זאגט וואס פארקויפן דיין דירה, אלץ פארקויף, קויפן שיך, ווייל שיך איז די וויכטיגסטע זאך, שיך איז די וויכטיגסטע. דערפאר ווייסט מען שעשו לי כל צרכי ביי די שיך, אז כ'האב שיך קען איך האבן כל צרכי. אבער מ'זאגט נאך א ווערטל, א ווארט, א ווערטל, וואס איז גוט? יעדע זאך וואס דו קויפסט א נייע בגד, אויב ס'איז צו גרויס צו צו קליין, ס'איז נישט שיין אבער ס'איז נישט מזיק, א קאפעליטש איז צו גרויס ס'איז נישט מזיק, ס'איז נישט שיין אבער ס'איז נישט מזיק, ס'איז צו קליין אויך נישט מזיק ס'איז נישט שיין, א רעקל אויך די זעלבע זאך, ס'איז צו גרויס צו קליין איז עס נישט שיין אבער ס'איז נישט מזיק, איינציגסטע זאך וואס איז מזיק אויב ס'איז צו גרויס צו קליין דאס איז די שיך, שיך אויב ס'איז צו גרויס פאלסטו אראפ אין דר'ערד ס'קען זיין א accident. טאמער ס'איז צו קליין גייט די פרעסט זיך דארטן די שיך די פיס ס'קען ס'קען רינען בלוט אפילו וועט ער א שיך אויב ס'איז צו גרויס צו קליין איז מזיק זאגט ער מאכט א ברכה אויף די שיך שעשו לי כל צרכי קוק אויף די שיך די זעסט די שיך די זעסט די שיך ס'איז געמאסטן אבער געמאסטן לערן זיך אויס פון די שיך אז אלעס וואס די אייבערשטער מאכט מיט דיר איז געמאסטן שעשו לי כל צרכי אלעס וואס די אייבערשטער מאכט איז געמאסטן אויף דיר בכל מידה ומידה שמודד לך ס'איז געמאסטן אויף דיר פונקט ווי די שיך. ווער נאך כאפט נישט? ככה תאכלו אותו, דאס איז דאך מצוה מאמינה, וויאזוי עסן נעליכם ברגליכם, גיב א קוק ווי די שיך פיס ליגט אין שיך, ס'איז פונקט אזוי, אזוי וועסטו וויסן די הנהגת הבורא איז גענייט אויף דיר, ס'איז געמאסטן אויף דיר, און ממילא זיי פרייליך. רבותי דאס איז די גאנצע וואס מ'גייט יעצט רייבן די פריזשידערס מיט די גאז, ווען זיי האבן שוין געריבן, און אבער די עיקר די נקודה איז דאך די פינטעלע דא פון הארץ, דעם וויסן אז נאר אחד יחיד ומיוחד. נאר די ריין מאכן, די ריין מאכן דעם קאפ פון אלע עניינים און אלע מובנים, לעבן מיטן בורא עולם. און מען זאגט נאך, איינער וואס דארף א ישועה בנפש, איז דא אזוי, ס'איז דא א פסיכיאטער און ס'איז דא א פסיכאלאג. פסיכיאטער גיבט טאבלעטן, א פסיכאלאג איז שמועסן, רעדן, צו אויסהיילן דעם נפש, אויסהיילן, די לייבסט צו מיר און די אייבערשטער וויל אויסהיילן דעם נפש, זאל ליבן נאר מיטן אייבערשטן, גייסט מיט טאבלעטן, וואס איז די טאבלעטן? די הייליגע מצות, מאכלי לעצבות, די מאכל רפואה. און וואס איז די שמועסן? אין סיפור יציאת מצרים. ווייל ווי זאגט דער רמבן, וואס איז די גאנצע ענין סיפור יציאת מצרים, זאגט דער רמבן אין פרשת בא, ווייל מן הניסים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים, שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו, עד שנאמין בכל דברינו מקרינו כולם ניסים המה בני טבע משה רבינו. דאס איז די גאנצע תכלית, די גאנצע סיפור יציאת מצרים, אנקומען צו דעם פינטעלע, צום וואס א סדר, וואס האט געזאגט אז סוף סדר פארהערט מען דאס, מ'האט זיך געמיינט די סדר, אחד מי יודע, אחד אלוקינו, ניין, די סדר האט מצליח געווען, פארשטייסט, דאס אריינלייגן און רייניגן און גרייט זיך, עס איז נאר איין באשעפער, אוי אז ס'איז נאר ער אליין אין אלע ענינים און אלע מובנים. איר ווייסט אז ביים קערה איז דא צוויי סגול'ס, תפארת מרור יעקב, חזרת יסוד יוסף. צוויי סגול'ס, יא? אזוי גייט א קערה, דאס איז די קערה. פארוואס זאגט ער אז ביידע האבן געהאט צרות, יעקב אבינו און יוסף הצדיק, וואס איז נפקא מינה פון זיי ביידע געווען? יעקב אבינו איז געווען צרות, ס'האט אויך מ'האט עס געזען ס'איז פון הימל, לבן פייניגט אים, לבן דער עשו רודפ'ט אים, מיט אים, מ'האט געזען ס'איז פון הימל, צרות יוסף, צרות לבן, צרות בני, צרות עשו, ס'איז געווען, מ'האט געזען ס'איז פון הימל. צרות יוסף האט עפעס אזוי אויסגעזען ווי ער האט זיך עס געמאכט בידיים, יוסף הצדיק, וואס האט זיך אנגעהויבן מיט די ברידערס? וואס האט זיך אנגעהויבן מיט די ברידער? ס'האט זיך אויסגעזען אז ער האט עס געמאכט בידיים, איז אין דעם הייליגן נאכט שרייט מען אויס אז סיי וואס דו זעסט אז ס'איז בידיים, סיי אז ס'איז בידי שמים, פונקט ווי יעקב אבינו, סיי וואס דו רעדסט זיך איין אז געמאכט בידיים, אלץ איז בידי שמים, אלץ איז נאר דער באשעפער אליין, נישטא, אלץ איז נאר דאס אריינלייגן דאס לעבן מיט דעם גרויסע טייטש דער בית אברהם, דער בית אברהם טייטשט ויקרא משה וידבר ה' אליו מאוהל מועד, ויקרא איז א אלף זהירה. וידבר השם אליו, אלע פרעגן די קשיא וואס איז ויקרא אל משה וידבר השם? הייב אן ויקרא השם אל משה וידבר אליו, ויקרא זאגט נישט ווער, ויקרא ווער שטייט נישט, וידבר השם אליו, פארוואס שטייט נישט ויקרא השם אל משה וידבר אליו? און ס'איז דאך דא א אלף זהירה אויכעט, זאגט די בית אברהם אזוי, אז ביים אלף זהירה מאכט דאך עס ויקרא. ויקרא, אבער א ערליכע איד וואס איז פאסירט? וואס איז פאסירט? ווייסט ער וידבר השם אליו דער אייבערשטער רעדט צו דיר יעצט, ביי יעדן דער אייבערשטער רעדט צו דיר, ס'איז נישט דאס ס'איז נישט יענץ ס'איז אלץ נאר דער אייבערשטער רעדט צו דיר. כ'וועל עס מסביר מיט א מעשה פארשטייט מען דאך עס בעסער. דא איז געווען אין ירושלים מגאוני נקיי הדעת של ירושלים של מעלה, געווען ר' נחום יאסער. ר' נחום יאסער, ער האט אין יאסער געווען א פוסק, א גרויסע פוסק, דא אין ירושלים זיך געדאכט ווי אלע שס אידן. ר' נחום יאסער, א גאון וצדיק וקדוש. ר' נחום יאסער האט אמאל געשריגן צו ר' נטע ציינווירט, ר' נטע, נקיי הדעת, ער האט אים געשריגן אין בית מדרש, ס'איז א דינסטאג, נאטע! היינט געהערט א בת קול פון הימל! ס'איז געווארן נישט גוט, איינער הערט א בת קול אין א גרינעם דינסטאג דארף מען שנעל, ס'איז געווארן זייער נישט גוט, ער האט אים גענומען אין זייט נאכדעם קום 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 קום, ניין איך האב געהערט היינט א בת קול! ער פרעגט אים שטיל וואס איז געווען די בת קול? ער קום אין זייט, וואס איז? זאגט ער איך האב געהערט דער רבונו של עולם האט היינט גערעדט צו מיר אין די איין אינדערפרי, זאגט ער וואס האט ער גערעדט צו דיר? ער האט מיר געשריגן, איך האב געהערט א בת קול, נאכדעם איך האב א תפקיד פאר דיר, וואס איז די תפקיד? זוכן די שיך. איך האב פארלוירן די שיך. נישט סתם פארלוירן, נאר איינער פון שטוב דארטן איז נישט געווען אזוי, ער האט אים באהאלטן די שיך. יענער האט געהערט א בת קול. איך מיין א אנדערע פלאץ האט מען געהערט א אנדערע בת קול דארטן, פארשטייסט? אבער דא, דער מענטש איז געווען רואיג, ער האט געהערט א בת קול פון הימל. איך האב פאר דיר א תפקיד זוכן די שיך. האט ער געזאגט ס'איז אריבער צוואנציג מינוט, זאגט אים רבי נחום יאסעלע, האב איך געהערט נאכאמאל א בת קול. וואס איז געווען די צווייטע בת קול? נאכדעם האט זיך געענדיגט די תפקיד, פארוואס האב איך געטראפן די שיך? רבותי זיי האבן געלעבט אזוי, ס'איז א זיס לעבן זיי האבן געלעבט, זיי שיך זוכן צו רייניגן צו מסדר זיין דעם קמחא מיט דעם מחה מיט דעם גאז מיט זיך אן מיט זיך דער מענטש דרייט זיך ארום מיט א בת קול ער ווייסט גארנישט ער טוט השתדלות נאר ער דרייט זיך ארום מיט א בת קול, זיי האבן געלעבט געזונט. ויקרא אל משה זאגט דער בית אברהם, דאס איז די אלף זהירה, אז יעדע זאך וואס איז פאסירט ווייסט ער וידבר השם אליו, דער אייבערשטער רעדט צו דיר, דער רבונו של עולם רעדט צו דיר ממילא זיי גליקליך און פרייליך. ער ברענגט עס די דברי ישראל, ער זאגט עס אבער די זעלבע ווארט אבער אביסל אנדערש. אביסל אנדערש אינגאנצן, ער זאגט אזוי אז פרשת פקודי האט זיך געענדיגט יענע וואך חזק לעיני כל בית ישראל בכל מעשיהם חזק חזק ווען ס'חזק אין די וואך ויקרא אל משה זאגט ער אזוי ער טייטשט אזוי זאגט יעדע מענטש האט זיך זיינע מסעות אויף די וועלט איינער דארף פארן אהין און אהער וועגן פרנסה איינער דארף פארן אהין און אהער וועגן א רפואה מ'זאל נישט וויסן איינער פארט אהין און אהער וועגן א שידוך. יעדער איינער האט זיך זיינע מסעות בגוף, און טאמער איינער פירט נישט בגוף, איז דא אסאך מאל וואס די נפש איז מטולטלת ממקום למקום, ער זיצט אויף איין פלאץ אבער די נפש פליט ארום, ארום און ארום. זאגט ער לעיני בכל בית ישראל, בכל מסעיהם, אין אלע מסעות וואס דו פארסט ארום דארף זיין לעבן דיינע אויגן, אז וואס? א ויקרא א' זעירא, דאס איז די ציור, אבער וואס איז געשעט איז נאר פונעם אלופו של עולם. און וואס איז די זעירא? צו וויסן אפילו די קלייניקייטן, נישט נאר די גרויסע זאכן ווייסט יעדער איינער צו וויסן פונעם אייבערשטן, אפילו די קלייניקייטן אויך, יעדע זאך פונעם אייבערשטן, יעדע זאך פונעם אייבערשטן. כל המקרים שבעולם זאגט ער, יש לומר הסמיכות, עיין כל בית ובכל מעשיהם ויקרא אל משה, יש לומר הסמיכות, כי כל המקרים שבעולם הכל היא בהשגחה פרטית מן השמים, זאגט ער כנודע בשם צדיקים אפילו קש שהרוח מפזרין ממקום למקום הרוח סערה עושה דברו והיא בהשגחה מן השמים שמקודם היה צריך להיות במקום הזה ועכשיו במקום אחר. והשטרוי. ר' משה פיינשטיין א זיס ווארט ער זאגט די וואך דער עשיר ברענגט א חטאת בהמה א עני ברענגט א חטאת עוף די הלכה אין קינים פרק א' משנה א' ווייסן אלע א חטאת בהמה איז די דם למעלה מחוט הסיקרא און די חטאת עוף למטה מחוט הסיקרא זאגט ער א זיס ווארט ער זאגט דעם עשיר זאגט מען דו האסט געזינדיגט פארוואס איז א חוטא ווייל דו האסט זיך אנגעהויבן צו איינצורעדן צו מיין כח ועוצם ידי און איך האב מילא ביסטו אנגעקומען זיך פארגעסן ווי עס שטייט אין פסוק וישמן וישמן ישורון ויבעט ותשכח כלים וכל מלאכות פארשטייט פארגעסן אז ס'אלץ פונעם אייבערשטן מתנות זעץ זיך איין דו האסט זאלסט פארגעסן אז ס'אלץ פונעם אייבערשטן און פאר איך האט עס בהמה פון עושר למעלה מחוט הסיקרא געדענק עס אלץ נאר פון אייבערשטן אז שוין נישט אונטער למעלה ס'איז פון אויבן ווייטער דער עני האט א צווייטן פראבלעם אזוי האלט מיין וויינען פארוואס בין איך די מצב אזוי ווי די אים זאגט מען למטה מחוט גיב א קוק ס'איז דא א דרעל דאנק דעם אויבערשטן אז דו גייסט אויף די פיס ס'איז דא וואס קענען דאס אויך נישט, פאר אים זאגט מען למטה מחוט הסיקרא, אז גיב א קוק אז די עצם זאך וואס דו גייסט אויף דער ערד און דו לעבסט, דו ביסטו שוין א פרייליכער און א גליקליכער. אבער דאס אריינצולייגן אין קאפ וידבר השם אליו, וידבר השם אליו נאכאמאל, אבער עיקר אל משה, יעדע זאך וואס איז פאסירט, יעדע פאסירונג איז וידבר השם אליו, דער אייבערשטער רעדט צו דיר. ווייסט נישט ווי געווען, ס'איז געווען עפעס א אלטיטשקע געגאנגען קויפן אויף פסח פיש און פלייש, אנדערע עק ווי דארטן אין די אנדערע עק שטאט, פיש און פלייש צוגיסט צושוויצט, הייס און קאלט, קוים ער שלעפט זיך קומט אהיים מיט די פיש און פלייש אהיים, נאך צוויי שעה לויפן, ער קומט אהיים זעהט ער אזוי, געביטן א פעקל, נישט זיין פיש און פלייש, ער האט געביטן דארטן א פעקל. ס'איז נישט מסוגל'דיג צו שטיין זיין ד' אמות דעמאלטס. זאגן זיי, אז ער ווערט אנגעצויגן ווערט, זאגט ער, דער זעלבער, דער זעלבער מעשה, דער זעלבע מעשה, נאר מיט א קליינע שינוי. דער זעלבע מעשה מיט א קליינע שינוי. אבער וואס? אויך געשוויצט, געלאפן אהין און געקומען אהער, און צוריק געקומען. געלאפן אהין, צוריק געקומען געשוויצט, און נאכן צוריק קומען נאך צוויי שעה קלאפט איינער אין טיר, מאכט אויף די טיר ווער איז דאס אליהו הנביא, אליהו הנביא זאגט איך האב צו דיר א שליחות, א וואס? נעם די פעקל וואס דו האסט געברענגט, גיי צוריק דארטן אין געשעפט די צוויי שעה די וועג, און לייג עס דארטן און נעם פון דארטן א אנדערע פעקל. ער האט זיך נישט רעגן, ער האט זיין פרייליך, וואס איז? איך בין א שליח פון אליהו הנביא, יעדע מינוט צו זיין ביים פרייליך, איך בין א שליח פון אליהו הנביא, זאגט ער נו עס איז נישט אליהו הנביא עס איז א ציווי פונעם אייבערשטן, נישט ווייניגער. דאס איז דאס ויקרא אל משה דרך וואס האט פאסירט צו פארשטיין ווער דער בעל שם איז, עס איז שוין נישט שווער אזוי אנגעפאנגען, עס פארשטיין איז אלץ פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער רעדט צו דיר, און משה האט א תפקיד צו דיר, א בת קול פון הימל, א בת קול פון הימל ווי האט ער געזאגט רבי נחום יאסל, וידבר השם אליו. און דא זאגט ער ויקרא א' זעירא אבער די קלייניקייטן אויך. אייבערשטער זאל שוין אייבערשטער היטן אויף אידישע קינדער די אלע פארפערייען די אלע די אלע דאס. ס'איז דא א מדרש א מורא'דיגע מדרש מדרש זאגט אין קהלת רבה זיך היינט א זמן גרמא שומר מצוה לא ידע דבר רע ווער איז דאס? זאגט דער מדרש זי אסתר שהיתה טרידה בביעור חמץ, וואס הייסט? ווען איז געווען געחתמעט די איגרות? י ג ניסן, די עולם געדענקט די מגילה מ'האט געליינט פאר צוויי וואכן, ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשלושה עשר יום בו, דעמאלטס איז געווען נחתם מיט טבעת המלך, שלושה עשר ניסן האט מען געחתמעט די איגרות, ווען האט מען געפאסט? י ד ט ו ט ז, די גמרא, י ד ט ו ט ז האט מען געפאסט. די דריי טעג. זאגט דער מדרש שומר מצוה לא ידע דבר רע זי אסתר זי דעמאלטס געווען טרוד בביעור חמץ און וועגן דעם האט זי מבטל געווען די גזירה. זאגט דער מדרש שומר מצוה געווען אכט זי האט אכטונג גענומען אויף ביעור חמץ וועגן דעם האט זי מבטל געווען די גזירה. וויסן אז די אלע עבודות מיינען דאך א זמן וואס נאר וואס אין אלוהינו ולא איש השם ישראל מה שהיית אפהיטן אויף אידישע קינדער. מען זעט דאך, מען קען דאך נישט מתאר זיין, יעדער איינער ווייסט די ניסים וואס דא גייט פאר, און די ניסים וואס מען קען נישט משיג זיין, וואס מען זעט די השגחה פרטית, ווי זאגט ער יעדע שטרוי האט האט א אדרעס, מען זעט דאך דא יעדע יעדע דאס וואס ס'פירט זיך, נאר מיר וויסן שוין המצוה לא ידע דבר רע, די הייליגע עבודות וואס ראטעוועט. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און אלעס טוט ער פיר.